saanud 7 ja liiga algab. Ja Kristen Saarts paneb palli mängu. Alustame koosseisud osas kodumeeskonnast Pärnu jalgpalliklubist. Otsus selline, et tipus alustab Saarts ja Saarts kohe seda palli noolib ka. Nüüd koord natukene kõhkles, aga tuleb mängib ikkagi peagi lusti julgelt minema palli. Hanson ikka palliga, Hanson lööb ja nurgalöögi koostus. Tuleb pall päris teravalt ja sinna tagumise posti sinust pikendatakse. Kanterilt uus pall kasti. Ja see kord Villota vahel jääb. Tuleb pall ja Pärnu jalgpalliklubi läheb 1-0 ette. 12. Minut ja pall on võrgus. Ja kes see mees nüüd sealt kuhjalt välja tuleb, on see Heva Raas. Ei olnud tippuründe koht, aga seal 25 meetri peal ja läbi rikosheti. Mulik. Toob kõrge palli kasti. Makovi saab pea vahele ka suurepäraselt. Jäädistikilt söötnud ette poole Saartsile. Saarts senderdab kasti. Seal on Hanson ja Kaupo koort. Päästab hetkel. Tuleb pall kasti seal ette ja Mulik peaga vahel, aga teine laine ja vaprus tuleb Pensalu. Salult pall taha posti, seal on Paabut ja Paabut, kes saab löögile ka, ei siit ei pääse. Kanter mängib palli ja siit tuleb penalti. Jagnar Jakobson näitab käega penalti punktile. Ja Jako Kanter annab ära penalti. Siit läheb nüüd Makovei. Küsima ääre kohta nüüdkult. Ja Kanterile 49. minutil kollane kaart. Siit olukorrast tuleb veel kuskile. Meil kuskile need kaarti, sest mitu peetka meest küsivad ka. Ka valmis panema, aga siin on olulisemad silmused hetkel platsil toimumas ja nüüd Vihmoja. Ja Vihmoja lööb ja koort tõrjub sellega ära, aga pall on joone peal ja Vihmoja ise paneb palli võrku. Kaupo koort tõrjub teise penalti järjest, aga Tõnis Vihmoja ei jäta jonni ja 1-1 tabloole 50. Minuti. Kanter endiselt pahane, siin tuleb, küsib ka veel üle, mis olukord on palliga. Vensalu nüüd proovib ise, Vensalu proovib ja päris ohtlik peal. Kanter tõusab mööda, et Kanteril on nüüd ruumi ja Kanter võtab hirmsa hoo üles. Kanter on juba karistusalas väljas, sisuliselt Kanteril terav palli kasti, seal ei ole kedagi, aga teises pole Makovi lööb ja Vainu tõrjub. Jälgime ka olukorda väljaku, siin on pall nüüd kastist eravalt lahti ja siit tuleb löök ka ja siin on meie pall ikka lahti, koorti käes ja seal on meeste summi, sealt on viga. On viga, ei tule. Ja tuleb madalalt see pall Vihmoja. Võtakse veel välja ja Jakobson seda enam ei luba, annab lõpuvile siit ära ja 1-1 viigiga mäng täna taas lõpeb. Püüame ka päriselt muljet